Непонятно, сейчас пойдешь, подожди. Вот здесь. Да, наверх, когда уходишь. Сейчас, подожди-ка. Вот, шевлезение. Да, более выраженно спой, ладно, Леш? Так, смотри, теперь после второго, да, то же самое. Давай. Алеш, самый конец. Паян салдага, паян салдага каять. Ага. Просто спеть ровно. Да, надо. Да, каять. Косточку надо поставить при тебе, ладно? Сейчас, подожди-ка. Сейчас, подожди, Алеш, подожди. Пэр, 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 шулдалык. Да, надо более энергично входить, Алеш. Припев более энергично входи, ладно? Ҫулталӑк иртсе кайӗ вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ, сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Пӗр ҫулталӑк иртсе кайӗ вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ, сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Ага. Все правильно, Алеш? Все-таки концовочка надо более такая Мне понравился там этот, выраженная. в середине. Мне понравилось. Ну, давай. Пӗр ҫулталӑк иртсе кайӗ вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ, сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Угу. Пуране. Да, давай еще раз. Упӑшкапа арӑм пулса ӑшӑ йӑва ҫавӑрма, ачисемпе мӑнуксемпе ӗмӗрӗпех савӑнма. Угу. Саванма. Алеш. Савӑнма, савӑнма. Да, да, вот то же самое опять у нас идет. Саванма. Упӑшкапа арӑм пулса ӑшӑ йӑва ҫавӑрма, ачисемпе мӑнуксемпе ӗмӗрӗпех савӑнма. Упӑшкапа арӑм. Вот, хорошо была, концовка была прям. Первая часть хорошая была, да. Давай еще раз, да? Я до подъема другой открою. Так, сейчас, подожди. Хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. Пуштарать. Хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. Эй, не надо. Хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. Так вот, маленький шевей. Ну, попробуем, может, даже не стоит. Про запишем, потом видно будет. Хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. О, Анать, хӗвел анать, шевлесене. да, так лучше споем. Так лучше. Хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Еще мне что-то не уверен, что Угу. Хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать.